Moi drodzy, drugi epizod gry Sea of Thieves. Kamil, pięknie tańczysz. Jak Cóż mogę, zawsze. więc aż mi się gra zminimalizowała, tak żeś pięknie tańczył. I... co my robimy, Kamilu? Mikołaju, nie wiem, bo ja tą grę gram pierwszy raz. Ty grałeś w nią wczoraj, A więc nie musisz mi grałeś, powiedzieć, co nie ja mam grałeś w zrobić. to w ogóle nic wcześniej, ani W trochę? ogóle. A kiedy wcześniej? O, Kamil. Dobra, słuchaj, Ej, baba napluła do gara. musimy się napić pierw. Nie piję, wiesz o Naciskamy tym, Q i F i bierzemy tutaj ten. Q i F, Tak. I uwaga, ale czemu F? no bo tam jest więcej do wyboru, wiesz jak, A, że rzeczy. more, No, okej. no. I uwaga, Kamil na 3, uwaga. No. Raz, dwa, 3. Czemu tak siorbią? Ty! To jest realistyczna gra generalnie, ja też Ej, ale chepłem. stary, ale Ja. ty hypnąłeś tak w sensie, ale nie, w prawdziwości? Kamil, gramy. Dobra, Wyciągaj cyja. Ale gdzie jest, czekaj, Q i F. F. No, A które ja mam wyciągać? Co No. chcesz, żebym wyciągnął? harmonię. Dobra, no. Dawaj, jadymy. Ej, jednym kuflem się tak nadżąbił? Ogółem wspaniale. Kamil, powiem ci, furgasz jak małpa po dżungli. No ogółem, dobra, trzeźwiejemy, Kamil. Dobra, trzeźwiejemy. Ja kopię w szynku. Dobra, chodź na ten cały, kurde, no co tam? Całe te? No całe te. Dobra, ja byłem wczoraj na 2 przygodach. No. Wspaniałych ogółem. Idziemy na kolejną. Musimy zejść, ale bezpiecznie, ale. W ogóle tak, 2 to masz pistola, No, to już ogarnąłem. 1 chyba. masz... A, ci nie Nie idzie, wiem, nie idzie ci hachnąć. możemy tędy? Czekaj, a tu się coś jeszcze naciskało i były takie różne... Coś ty tu zrobił? Zszedłem na dół. Idzie tak skakać i się nie dzieje nic? No jasne, że tak. Wow. A mi spadło A, bo ty jeszcze nie masz HP nawet. No, A, ty jesteś leszczyk. Dobra. Słuchaj. Po przygodę. Ja ci i ta gra wszystko dobrze powiem. chodzi nawet. Tu jest nasz statek, tam na wprost. No. I musimy wziąć questa od starego Żyda. A gdzie jest stary Żyd? Stary Żyd stał w jakiejś chacie, ale nie w tej. A nie tutaj jest? Ty, to wygląda jak Żyd całkiem. Tak, to jest on. No, Już wiedziałem, biorę że- od niego. Dobra. Patrz jakie złote paluszki. Pewnie Słuchaj. lepkie też ma. Bierzemy takiego questa, który się nazywa The Stash of Dirty Grundy... A ja takiego brałem. A mnie nie stać. A dlaczego mnie nie stać na To lepszego ja zobaczę, questa? czekaj. No, spróbuj. Ja mam The Trash of Captain Bones. A Mam takie. To co, ja biorę? to generalnie to robiłem, za ale zero weź mam, to, za bo zero. ty nie masz expa żadnego, to zrobimy sobie tak testowo. Counting Young Kinds. Przecież to za zero jest, to co wy chcecie mnie tutaj, kurde? Znaczy z nic Dobra. za to nie płacisz, ale no, to bierz to. No, wziąłem. Wziąłeś? Wziąłem. No to ho, na statek. Idę. Kamil, ale Jak się czuję chowa? to. Będzie na X-ie, aż mnie mrowi, będzie przygoda. Czemu ta baba wygląda tak samo jak w karczmie? Nie wiem. Kamil, musisz No. iść tak, patrz. Chodź tu, idź tu No. na dół i ja się będę tobą wysługiwał, bo ty jesteś niższy stopniem. Dlaczego jest Tu do stołu podejdź i tam musisz oddać ten quest. No. I teraz musisz dać tam F na nim. Vote for, voyage. No, Dałeś? dałem. Dobra, i teraz on tu, teraz go, masz mapę taką, jak dasz E, to powinna ci się taka mapa wyświetlić. F. F, no. No i mam. Ale nie, słuchaj, na E, jak stoisz sobie belekaj, to powinna No. być mapa taka u góry, no. Nie ma. Nie ma mapy jak dasz E? Na E mam menu kołowe, tak jakby. I nie ma na tym menu mapy? Nie.
Pick up Musisz potwierdzić jako reszta załogi. A, ja też muszę. Tak, bo tu jest vote. Voyage czekaj. inventory empty. Aha, I teraz vote vote for. O, No i teraz jest? I teraz zaraz. Tak, teraz weszło coś. mi się stało. A, no dobra, Zmniejszył się, okej, dobra. Kamil, wiesz co ci powiem? No. Kuuu! Map discovered! Dobra. Okej, teraz mam, no. I teraz co? daj E. O, No, jest dałem. mapa, O, i jest. Teraz, kurde, stary, i na to używam, tak? I to jest... Musimy znaleźć D4 mniej więcej. To znajdź ładnie tam na mapie. D3. D... No, Jest tak... zaznaczony D3 w rogu. No dobra, no kurwa. Tam D3, No. 4. No, znajdź na mapie ładnie. D3. Jezu, jaka duża ta mapa całkiem. No. D3, no znalazłem. I pętelkę daj na tą wyspę ładnie. Ale tu nie ma wyspy w tej D3. Co ty dupisz? No. Czekaj. Kamil, bo musisz... Weź się popatrz na tą mapę i musisz taką wyspę znaleźć generalnie. A, bo to zaraz, bo to D3 A to to jest nie tej jest mapy odpowiada... A malutkiej. to nie jest To nie odpowiadające... A, odpowiadające, to nie odpowiada tej kształtem. mapie. Tak. Dobra, to może ja też mogę poszukać, to ja też poszukam. Taka trochę... Ona ma prosty kształt, taki jajowaty. A to ty teraz obsługujesz mapę, ja nie mogę. A ty nie możesz? Tak, ja teraz patrzę jak ty przeglądasz. Oho. Okej. To nie to. Widzowie, wy też patrzcie. Bo wy wiecie lepiej pewnie. Paradise Spring to nie jest to. Crooks Hollow. O! Czyżby to... Nie, to nie to. Czekaj, zapamiętaj P17. No. Dobra. Czekaj. Nie, to nie jest to. To nie jest to. Kurde bele. Ona ma takie... Ona jak takie serce wygląda. Takie jajo trochę, nie? Takie serce i na prawym rogu jest taka uszczerbiona. No to szukaj. A czekaj, a gdzie my jesteśmy obecnie? Bo to powinno być blisko nas. Wyżej po prawej Oczywiście, stronie. że tak, jest. Tak? Jest? Tutaj. O, to ta. Tak, Zaznacz ładnie. T19. O, kuźwa mać. No. Dobra. Okej. No, mam. Kamil, idziemy płynąć. Dobrze. To będzie wspaniałe ogółem. Jak mam to zlikwidować? A, X. Dobra. Dobra, słuchaj. No. My są w kierunku... Ej, jesteśmy dobrze. Musimy płynąć generalnie prosto. Nie, Kamil! Nie! Czekaj, pomału! Kamil! Kamil, patrz, ja ci wszystko powiem co gdzie jest, patrz. Ale Tutaj, ja byłem na regatach youtuberów 3 razy, stary, ja wszystko wiem co jak. Wszystko no, wiesz, tutaj. tak? Cyk, Dobra, Kamil, to ty się czym żagla, nie? cyk. Dobra, no to mamy na prosto. Ja kotwicę wciągam i Kamil płyniemy. I ja sterem i okrętem. No to ty do steru idziesz. Ja ci będę nawigował, dobra? Dobra. Kamil, patrz. Patrz teraz, pa. No. I co? I kurde, Dobra, dobra. jest klimacik. Dobra, Kamil, dobra. czekaj. Lewo, na lewo, lewo. Kamil, No przecież mam kurde, żagiel, bezwładność, stary, no czekaj. bo tu trzeba żaglem operować. Kamil, lewo. Links, Kamil, No lewo. nach links. No lewo Nach jadę. links. Lewo jadę. Ja, dobra. I teraz Kamil, uwaga. Geradeaus. Znaczy, na wprost. Ja już tu żagiel daję. Dobra. Jaki mamy wiatr? Dobra, No taki halny. ciś Kamil. Czekaj, bo nie widzę mapy. Kamil, No, dobrze nie graj płyniemy, tam. dobrze Kamil, dobrze. Kamil, płyniemy. Kamil, cudownie. Czujesz to? Czujesz to, Kamil? Tak, czuję. Wspaniale ogółem. Kamil, płyniemy. Kamil, płyniemy w przeciwną stronę. Kamil, będzie zwrot o 360, nie? Ja ci powiem kiedy, uwaga. Kamil, na prawo ster! Dajesz! Kurwa, Kamil! I teraz pa, i będzie, bo wykolibimy. kurwa, Kamil! Pa, wykręcymy. Będzie dobrze. Jaki mamy wiatr? Aha, w przeciwną stronę, okej. To my pod wiatr, ale wykręcymy, Kamil, będzie dobrze. Nie wyłączam, tylko ściszam.
Kamil, czekaj, bo nie widzę, jak my są. Niklaus, Dobra. zacznij grać, bo sobie muszę dostosować głośność tego... Dobra, Musimy trochę się, głośniej, Kamil, czekaj. kręcimy się. Jeszcze. Dobra, Kamil, ja ci powiem, jak będziemy prostować, dobra? No. Uwaga, czekaj. No. Czekaj. Okej. Nie wdupimy coś? Nie. Kamil, Nie, no czekaj. stary, spoko. Czekaj. Kamilek. No. Prostujemy. Już? Kurde, nie żagiel. Tutaj. Kamilek, troszkę byśmy musieli na prawo. Ale ty weź bardziej mnie tak kieruj może tymi, no... Kierunkami. Kierunkami, nie? O, czekaj, ale to nie o to mamy. nam chodzi. To nie o to. Kamil, bo jak wdupimy, to będzie... Ja już wdupiłem, to wiem, jak to jest. Ej! Czekaj, jak to się... To się nazywało Barnacle Cay? No Nie, stary, nie. Co, masz problem? I czekaj, to na prawo. Widzisz to, Kamil? Na prawo taka góra duża. No. To jest nasza wyspa. Na nią płyniemy. No. Dobra. Ja muszę sobie poustawić audio, bo... Czekaj, Kamil... Nie! Jednak minęliśmy. Jezus prawo, Maria, czy ty prawo. potrafisz czytać mapę? Tak! Potrafię. To nie ta. Prawo! Diametralnie, Kamil, musimy zmienić kurs. Kręć, Kamil, kręć. Niklaus, możesz mi powiedzieć, Kamil. dlaczego czwarty raz już jesteś pomylony? Kamil, bo to jest życie wilka morskiego. Kręć, Kamil, kręć, dobrze. Arr! Kręć, Kamil, kręć, dobrze. Dobrze. Dobrze, Kamil. Bardzo dobrze. Jeszcze trochę. Dobrze. Jeszcze trochę. Widzisz jakąś wyspę? A! Czekaj! Czy to ta z prawej? Wejdź na gniazdo i kurde zobacz z tej. Ale ja się boję. No właśnie. Dobra, idę. To czekaj, ja idę. Nie, ja już poszedłem. Chimster! Okej. Kamil, Chimster. Czekaj, jak jest mapa? Na E i u góry. Ale nie, to ja muszę, czekaj. Ja sprawdzę pod spodem. Kamil, No przecież To- po to jest prawej, to z co prawej. mamy? No ja pierdzielę. no mówiłem! Ja pierdzielę, co za ty. Szczurze lądowy! Kamil, zawracaj! Kamil! Prawo na burt! Kamil, Kamil! Ląd! Ląd! Dobrze! Kamil... Dobra! Kurwa! Czekaj! Żagiel! Zwijamy! No. Kotwica pierw. Dobra. No. I jesteśmy. Ja pierdolę, Kamil. Powiem Widziałeś, ci, kurde, jak na ręcznym? Władziu, No stary. that was close! Ideolo. Mało brakło. Stary, ideolo zaraz przed mielizną. Ej, tutaj mamy panów jakichś przyjemniaczków. Tak? No. Ło. No to pistola i jadymy. No jak A, pistola? szkieletory. No okej. Dobra, i teraz tak, bierzemy Ja tą znajdę, mapę. daj mi. No dobra. A jak się ją dobywa? Na E i tam klikasz sobie u góry. Okej. Daj mi znaleźć.
A to ja chyba wiem. Czekaj, to gdzieś tu musi być. W ogóle idzie jakaś burza, nie? Czekaj. Czekaj. Czy my mamy kompas? Tak, na Q. Aha. Dobra, daj mi znaleźć, dobra? Dobra. Nie mów jakby co. Okej. Dobra, my potrzebujemy... Tak, znaleźć się w północno-wschodniej części wyspy. Północno-zachodniej części wyspy. Okej. I teraz tak, dobra, tędy. Tak. Jesteśmy w północno-zachodniej części wyspy. Teraz bierzemy mapkę. Nie, ty nie. I jesteś... Ktoś mnie atakować Nie, chcesz? nie martw się, Kamil, ja sobie poradzę. I tu jest jedna palemka, są 3 palemki i kurwa. pomiędzy tymi palemkami, między jedną a drugą, no gdzieś w tym miejscu będzie chyba. Tak? No, jakoś to- tu chyba. Bierz shipa i kopej. Dobra, to ja kopię. No to kop. Tutaj znowu coś idzie. Spokojnie, ty się nie przejmuj, ty kopaj. O! Jest? Jest! No, Kamil, świetnie. pierwsze kurde włożenie i od razu stary. Jesteś cudownym Jesteś cudownym piratem. Ale mi hachnął. Mam Niklaus. Dobra, wracamy. Wracamy, panie kolego piracie. Szybko poszło, no. A możemy szybko poszło. otworzyć? Nie, musimy to zwrócić. Dlaczego? Zbierajcie Może tam- zapasy z wysp. A, właśnie. Kamil, weź idź to oddaj, dobra? A mogę to położyć? No, No możesz, ale znajdziesz to potem? no. no no to przecież chodź. przy statku zostawiłem. No to ho. Tylko, że tu ciemno się zrobiło, stary. No to, a widzisz mnie? Widzisz mnie. No widzę Bo cię. możemy tu jeszcze znaleźć deski, banany i tak. O, na przykład tutaj. Są cannonballs, to się przyda. Wooden plank. Ja już nie mogę więcej. Ja wziąłem resztę. Może coś jeszcze będzie. O, szkeletory wyszły. Tu są beki jeszcze. Tu są beczki. No, Ale nie mogę, trzeba odnieść. Ja już nie mogę więcej wziąć. ja sobie zjem bananki. O. Już ci pomagam. O, dałeś sobie radę pięknie. Dałem sobie radę. Tam jeszcze są te beki. Chyba deski. O, szkeletory wyszli. O, nie mam naboi. Szukajcie zakopanego rumu. Co mi zakopany rum? Jakby trzeba było odnieść to do Latarnie chyba... macie. No mamy, ale a co ona takiego daje? Światło. No ale to nie ma jakoś ciemno super. Ale daje klimat, stary. Banana i wooden planki tu są, stary. To by trzeba Ja było już mam- odnieść to sobie. Ja już mam na maksymalnie dużo. No to czekaj, ja idę zwrócić. Gdzie to się zwraca? Na statku. Ale Na gdzie? dole. Dobra, wracajmy może. W ogóle są rekiny, nie? Trzeba uważać. Weź beczkę z prochem i poczekam na piorun. Kamil, wziąłeś skrzynię. A, masz skrzynię, dobrze, Co? dobrze, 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 dobrze. Co mówisz? Nie, pytałem, czy masz skrzynię. Mam. Świetnie. A czekaj, nie wdupiliśmy nigdzie, nie nabraliśmy wody. Tu się A gdzie nabiera. się, Tu gdzie się się odkłada te rzeczy? Ej, Kamil, nabieramy wody. Ej, dlaczego nabieramy Mamy wody? dziurę gdzieś. Gdzie niby? Gdzieś mamy dziurę. Chyba, Ej, a nie, niemożliwe. z deszczu mogło nabrać, wiesz? Może z deszczu. Z no. deszczu mogło nabrać. To bierzesz kibel i wybieramy. Dobra, a gdzie mogę wyrzucić te rzeczy? No belekaj na X-ie. Nie, jak na X-ie. No na X-ie się wyrzuca. Ale to te planki też? Nie, skrzynie. No a ja planki Tu się, te tu banany się to oddaje gdzie? banany, tu się oddaje planki, tu się bierze naboje. Okej, czekaj, to muszę to ogarnąć. Aha, store banana. Aha, okej. Aha, dobra, że jak pada, to będziemy cięgiem nabierać. no tak, no, upada, nie? Kamil, my jesteśmy odważni, płyniemy. Poczekaj, czekaj, bo ja muszę oddać rzeczy wszystkie, wiesz? A my musimy... Gdzie są kule? Gdzie się daje... A, nie, tu banana są. Canon store... Gdzie się oddaje kule? No tam jest taka beczka, gdzie się kule oddaje.
Banany. My musimy wrócić do... A kule na pokładzie, kurde, mi mówią. Paniaku. No znajdziesz, no. Znajdziesz. O! Plandes Outpost. Tutaj. Okej. Czyli są 3 rzeczy, które się zbiera, tak? Banany, Dechy, kule i dechy. kule. Tak, głównie, tak? Na Tam są jeszcze razie jakieś tak, inne. nie wiem czy coś po tym będzie, czy nie. Na razie tyle. Dobra. Bliżej macie do tego, z którego ruszyliście. Ale myśmy z tego wyruszyli właśnie. Może ja ogarnę mapę, co? Dobra, no to proszę, ogarniaj sobie. A o co chodzi? W sensie, z czego wyruszyliśmy? Mi się wydaje, że z Plande Outpost. Aha, bo ty coś zaznaczyłeś. Dobra, a gdzie my jesteśmy? No tutaj. Ej, a przecież... Stary... A wiesz o tym, że mamy naszą ścieżkę zaznaczoną? Jak dokładnie płynęliśmy? A, czyli myśmy wypłynęli z Ancient Tak. Pa... coś tam. Czyli, ale nie wiem. No dobra, no to wracajmy tam. No dobra, no Kamil, no dobra, no. Jak tak, Godosz? Czyli na południowy wschód. No, coś w tym stylu. Przepogadza się już w ogóle. No to dobrze. Dobra, no to co? Rozwijać żagle? No to rozwijam, no kurde. Uwaga, wść, poszł. Wiatr mamy... no, taki se. Kamil, ty kierujesz. Kotwica out? No to kurde, kotwica w górę. Ej, bo jesteśmy w jakimś trójkącie bermudzkim, bo mi świruje ten. Sosnowiec, Łódź, Warszawa. Jadymy, Kamil. Idealiozo. Kamil, kurwa. Pa. Pa to, pa. Cudownie, Kamil. Wspaniale. Była kukna na mapa, bo... Kamil, idealiozo. Panie kapitanie Kamilu! To. Świetnie nam idzie! Płyńmy tak dalej! Wiem, bo to Aż- ja nawiguję tym Aż razem. napiję się piwa! Mam wrażenie, że ja jestem tutaj Arr! najlepszym kapitanem, a ty musisz wykonywać Cicho! moje rozkazy. Cicho być! U nas na statku jest demokracja! Na tym czasie mogę pytać o wszystko. Pytać możesz. O, jakieś beki! Chcesz wskoczyć? Nie! Tak. Nie! Siema Łosiu, elo, witam cię. Ej, a... Łosiu, czemuś ty z nami nie pożeglował? No właśnie, żeś zostawił nas. Arr! Kamilu... O kurwa, panie Kamilu, prawo! To prawo. Nie, czekaj. Dobrze godą? Musimy skręcić... No, musimy się obrócić generalnie. Jak to? Pokaż. No! Musimy się obrócić. No ja pierdzielę. Niklaus. Co, Niklaus? W lewo, nie? Znaczy, w sumie to powiem szczerze, obojętne w tym Tak, momencie, to ale widzę. lepiej w lewo. Dobrze. Dobrze kręcisz, Kamil. Dobrze! Arr! Dobrze!
Bardzo dobrze. Cudownie. No, i tak możemy płynąć. Ja wyprostuję nam trochę żagiel. Chociaż wiatr jest akurat z prawej. Ej, a ciekawe co się doleci, jak dolecimy do na przykład krawędzi mapy. Kamil, to jest chyba to. Po lewej, nie? Dobra. Kręć, kręć, kręć. Dopłyniemy tak, bez żagla? Dociągniemy? No nie, no co ty. Ja już tak, wiesz, ze strachu, nie? I co to Ancient jest? Tak, Spire dobrze, Outpost. Trochę na lewo. Kamil? To. Trochę lewo. No przecież widzę już, kurde. Wiem, że widzisz, ale... Dobra, jak zrzucać, to mów. Podnieś trochę ragiel. Okej. Jeszcze jest na fol podniesiony. Panie kapitanie. Co, stajemy? Z której strony jest ta kotwica? Z której strony nie mam pojęcia, bo jej nie widać tak naprawdę. Spokojnie. Ej, weź tak, żebyśmy mogli doskoczyć. Rzucać? No i kotwica. Mikołaj. Kamilek! Mistrzu. Kuła! Albo że kuła, ale to kapitan! Kuła! Właśnie. A widać, że niedawno był Na regatę. na regatach. Kuła. A wziąłeś skrzynię? No nie. A! To wracaj. Kuła. A, kamerka mi się zacięła. O Jezus, nie wiem co się z nią dzieje. Wyłączę ją na chwilę. Może się przegrzewa. Ty, ja mam Może. wrażenie, że żyć nas chyba trochę robi wała. Jakbyśmy otworzyli ten kufer, to byśmy mieli więcej kasy niż on nam zapłaci. Jak to Żyd? No i opędzlowali. No i dobrze. Nice. Kamil, bierz następne. Dobra. To następne, jaki następny wziąć? Jaki A tam tylko na uważasz? jeden mnie stać. Kolejny. The stash of dirty granate Preston. Biera. Czekaj, Rączki zacierają. bo odpiąłem sobie klawiaturę. Coś mi się z tą kamerą, kurde, dzieje. Dobra, wziąłeś? Ja. Dobra, nie, Kamil, idziemy się nadupić do szynku pierw. Nie, nie nadupić, chodź po Idziemy się kolejny skarb. nadupić. Nie, idziemy się nadupić. Tu musi być szynk. Ha, Weź też ty za 0. a na tej mapie to nie Dobra. wiem, gdzie jest szynk akurat. Ja wiem. Na Za tej, mną, gdzie jest, Niklaus. tak? Czekaj. Nie widzę, Ja gdzie jestem ty, w szynku. gdzie ty poszedłeś. Na samym szczycie jakby. Na samym szczycie jakby. No. Ja Masz tu drabiny jakąś, takie po ja skałach. tu jakąś jaskinię widzę. A, okej. Drabinę? Co kurde zrobił szynk, że trzeba po drabinach schodzić, później wchodzić? Lol. Czekaj, Kamil, no nie widzę. Jest ci gra drabina. A, jest, Fana, okej. fana. Pytanie, ile będzie tutaj... Chociaż potencjalnie jest tutaj masa masa A jest, możliwości, a jest. żeby później tak jakieś nawet DLC-ki A je!
Czekaj, a. No to co, Mikołaj? Kamil, pijemy. Po grzdylku? No to kurde, wszystkiego dobrego. Wszt. Ale nie mam... Ej, A musimy nafolować. no. O, no to wszt. No to za następną wyprawę, Mikołaj. Jep. Nie ma Izdin. A kurwa. Lootboxy? No przecież zbieramy lootboxy. Jeszcze jednego. Jeszcze jedno? Ja. Ty, widziałeś to? Pa. Ty dobry. No to pijemy. Czekaj. Ej, ona mi napluła do kufla. No, żeby Dobra. wyczyścić. A, okej. Dobra, Mikołaj. Ja. Mamy tak, cyk. Wypite. No to na trzecią nóżkę zdrowie ludzi Czarnobyla. Mikołaj, czekaj. Trochę mnie targo, nie? Ale... Mikołaj, mnie też trochę targa. Ja idę już na statek. Ja już mam dość. Kamil, co ty Idę. dupisz? Kamil, coś napij się. Pijemy jeszcze? Dobra. Ja hopie. Dobra. I co? Jeszcze na trzecią nóżkę? No na trzecią to ja już wypiłem. To co, czwarta idzie? No to na czwartą. Czwarta idzie. Ua. O! Obrzygałeś mnie! Ja ciebie? Kamil, ty To lumpie! możliwe. O! Pożygałem O, stary, się. Patrz, żygi tu mam. Pożygałem się. Widziałeś? Widziałem. O kurwa, ty! Obrzygu mnie. Co za bydle. Ty, nie mogę trafić w Dobra, drzwi. szefowo, muszę nafolować. Pawia można złapać do wiadra. Serio? To uwaga, No. kibel. Ale jak? Musisz żygać i mieć wiadro wyciągnięte. Ale mi się nie chce żygać. To napij się. Ale no nie, bo to uszkodzenie mózgu potem, wiesz jak. To co, idziemy? Kamil, Nie, na Kamil, misję. Spokojnie. Na spokojnie. Po drabince. Na spokojnie. O, i tu. Naturalnie. O, i hop, i kurwa. Ojej. Czekaj. Spokojnie. Wrócimy na statek. Wrócimy na statek, wszystko będzie dobrze. Ja Kamil, jeszcze do Żyda pójdę. Chodź, ja chodź, się muszę chodź okąpać. Chodź do Żyda. Chodź. O, A żeś teraz wskoczył, nie? teraz Jak tam woda? dobrze, bo cieplutka, kurwa. Chodź do Żyda. Już Chodź, idę. Mam dla niego niespodziankę, zobacz. Co ty patrz. tam masz w tym kiblu? Patrz, No. patrz co tu jest, widzisz? O Jezu! I pada teraz. Panie Żydzie, przepraszam za kolegę, ja pana okąpię. No, tak było, no. De facto. Chodź, idziemy. Co? Co? Co to było? To co? A, bo nam się statek Tyś odpłynął? Nie. Ej, ktoś płynie! Jak się mówi tutaj w tej grze? No nie wiem, w settingsach zobacz. Kamil, ja nie wiem, bo ktoś płynie. Audio settings, Weź coś speakers, powiedz do nich. Controller, Ej, strzelają do mnie! jumps, Kamil! To ludzie są żywi! private, wheel, video controls, alt. Hello! Halo? Nie, bo ja nie mam do tego mikrofonu podłączonego. Do Ja tego komputera, też na nie którym chyba. gram. Kamil, spierdzielamy. A jak się pisze na czacie? Kamil, odpływamy! Jak się pisze na czacie? Kamil, odpływaj! Nikos, czekaj. Kamil, bo zginiemy! A jak Kamil. się pisze? Uratowałem nam życie! A
ja chciałem do nich napisać. You fucking wankers! Nie wiem jak się mówi. Ani jak się... A czekaj, gdzieś się mówiło tam do nich. A nieważne. Muszę sobie naboje. Kamil, idź do... Nie strzelaj z armaty do nich! Idź do steru. Idź do steru. Kamil! Łap się koła! Trafiłem! Łap się steru, no! Trafiłem! Dawaj, prawo na burt! Wal ich z tego, wal! Serio mam... Zatop ich! Czekaj. Ale jak to się ładuje? Climb No, into... R, Ja się nie chcę... Podejdź i R. Nie, bo i to ja się wtedy załaduję, no Nie, głupi co ty? jesteś. Dawaj, Tak! stary, bo No jesteś ja się nie głupiem. chcę do działa Dawaj. załadować. Dobra, ja to... Głupku! Nie to... Ogarniaj to, Nie, bo dawaj, ty dawaj. się... No, Dawaj, dawaj! Kamil, dostaliśmy. Kamil! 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 Czego strzelają do nas? Mikołaj, nie ma... Pierdalamy! Nie mam więcej kul! Żadnej walki! Kamil, dostaliśmy! Mikołaj, dawaj! Tu jest dziura! A jak mam zmienić? Przestań grać! Weź nas! Kamil! Kibel i wodę wybieraj! Przestań grać! Wybieraj wodę! Ej, coś nas przeginęło. Co? Ej, faktycznie. Nie, jest okej wszystko. No, to setup voyage. O Boże. Wołtuję, stary. No, czekaj. Ej, a jak ty masz tą taką super strzelbę na dystans? Nie wiem, gdzie ją się wybierało. Mikołaj, strzelają do nas. Kto strze... Kamil! Na lewo! Nie mogę bardziej na lewo. Wygnoję! Fuck you! No. Niklaus, dawaj na tą. No? Na tak zwaną przygodę. Na przygodę dawaj. W Czyli sensie gdzie? Potwierdź zadanie. A, już. Czekaj, jak on... To jest the Stash of Dirty Grandi... Tak. Coś tam. Dobra. Ej, jak była ta taka super spluwa na daleko? No właśnie nie wiem, czekaj. Dwójka nie, jedynka nie. Dobra. Snajpa jest scrollem. A! Jak masz pistola, to na rolce. Pistolet to na rolce? No. A, jest. No. Faktycznie, no. Dobra, Mikołaj, weź burt w ster, ja sprawdzę mapę i gdzie mamy płynąć, bo ty nie umiesz. Jak nie umiesz. No. Nie, czekaj! Opuściłem kotwicę, Kamil, przez przypadek mi się kliknął, Mikołaj. przepraszam. Już podnoszę. Tak się nie robi. Przyznaję się, Dobra. piłem. A czemu mam dwie notatki jakieś przy sobie? Ale kto trzeźwy, ten na morze nie wypływa. Ej, czemu nie mogę... Go to cancel voyage. A czemu nie mogę teraz sprawdzić tej mapy, nie mam takiej? Hej, ha, kolejkę dalej, Mikołaj. hej, ha, kielichiem wznieście. Mikołaj, To Jest coś zrobi jakiś- doskonale Mikołaj. morskim wieściom. Tak? Mikołaj, Słucham. nie mam mapy, mam tylko jakąś łamigłówkę. Tak. Jaką? One... Kamil, wpierdzielimy się w wyspę za moment. Dlaczego? Proszę cię, Ja zmień muszę żagiel w trzymać. którąś stronę. Dobra, nie wpierdzielimy się. Co tam jest napisane, Kamilu? No, czekaj. No. Może zawróćmy, dobra. Może tak. Pa. On Devil's Ridge light buried spoils hidden well from all my toils. Kamil, I don't have a fucking clue. I hope that helped you. I don't fucking know. On Devil's Ridge. Nie, Light- szukaj, Kamil, Devil's Devil's Ridge. Ridge. Szukaj Tak, Devil's takiego, Ridge. no, takie łony tam. Dobra,
A ja Szukamy. będę patrzył, żebyśmy nie wdupili, Kaś. A jest Devil's Reach. No to znalazłem. zaznaczaj. Na południe, Mikołaj, na południe. Na południowy południe, okej. Czyli na wschód. Tylko nie S. wyspę przed nami. No już bardziej Kamil byś musiał trochę a nie, żagiel mamy wykręcony maksymalnie. Południowy wschód, tak? Tak. Okej. I teraz Mikołaj, zaraz prostuj, prostuj, prostuj. I teraz południowy wschód. No Spokojnie. dobrze. Na wprost, dobrze, południowy dobrze. wschód. No i Tylko płyniemy. czemu ty tak... Trochę nas znosi. Jak Żagiel, Kamil, weź... się żagiel przerzuca na drugą stronę? Ten na tyle mamy taki, A, tu. no. Jak wiaterek? Wiaterek mamy taki nie... Tak musimy łapać wiaterek chyba. O, teraz wypełniony żagiel. Nie łopocze. To jest najlepszy. Kamil, Wybierać Mikołaj. płyniemy! O, jak ładny dźwięk wypełnionego żagla. Mikołaj. Kamil, a ja myślę, że ktoś powinien być przy sterze w tym momencie. Widzę, że ty się nie przejmujesz generalnie. No co ty, stary? O, Devils! Ty, Co? Mikołaj, Co to? Coś do mnie strzeliło Co? do nas. Ej, To z Devil's Reach! ty! Ale jaja! Mikołaj, z Devil's Reach do nas walą! No, I dostaliśmy! ale beka! Leci, Ty! łapie. Kamil! Nie jest dobrze! Ja nas łatam. Kamil, musisz nas doprowadzić do brzegu. Najpierw kotwica, potem żagiel. To nie jest życie. Łataj, łataj. A A może ja bym cię wysadził do tego, byś się wystrzelił i byś ich szybciej, wiesz, ogarnął. Zaraz ciebie wysadzę. Kamil, Dobra, chcesz rzucaj. utonąć? Rzucaj to, Kotwicę? kotwicę. No, tu jesteśmy bezpieczni, nie ma Rzucam. ostrzału. Dopłyniemy sobie. I co, Dobrze, do i brzegu? żagiel. No Aha, nie, zwinąć, dobra. I żagielek, tutaj już sobie dopłyniemy. Dobra. Nie wiadomo kto nas... Patrz, nad tym jest burza. Nad tym jednym Devil's Reach tylko. O, nie wiem czy dobrze. Kamil, O, wiesz, że są tutaj rekiny, patrz. nie? Wiem, ale ja tak zawsze, widzisz, pod sam koniec tutaj podpływam prawie. Okej. A wszystkie na pewno dziury załatałeś, żebyśmy A nie wszystkie znaleźli, te kurde... czarne... pod Czy jak spodem. tak zapytałeś, to już nie jestem taki pewny. No właśnie. Już zostaniemy, kurde... Dziury nie załatał. Aha! Kamil, ja się wrócę. Sprawdź, zamknąłeś. Zobaczę, czy ster zablokowałem. Żeby nam straż miejska nie wdupiła blokady. Znaczy straż wodna. Tu jest ok. O! To jest? Nie no, wszystko w porządku było. Tak? No, Dobrze. nie było dziur. No, czyli standardowo, zawsze wyłączone żelazko, tak? No. Tak, tylko. Tak. La, tu jakieś rysunki, malowidła są stare, chodź. Chodź za mną. A, wskazówka. Idę. Find the legendary lone hunter on the north beach, a road to fortune with shovel Czekaj. pieces north Czym by to? northeast. Find the legendary A. lone hunter on the north beach, a road Czyli To ogólnie fortune, północ. the Północ, shovel... czekaj. Okej. Na północną ten. Znaczy Jaki ja jest też mam tą kompas? wskazówkę. A to nie jest ta. Kompas na północ. Jesteśmy na północnym części. Tak? Tak, jesteśmy na północnej części. Tam jest Co my północ. mamy dalej?
A road to fortune with Shovel's Blade, 7 paces north by northeast. No ale od czego? North by... Idą szkieletory. Zitłech się. Cholera. To trochę ich jest. Widzę. Czekaj. North by northeast. Znaczy, pierw musimy iść northeast chyba, nie? Z którego to było? Mikołaj, chodź. Mikołaj, chodź. No, Mam. no. Tu. Stąd Pamiętasz? na... Lone Hunter. Nie mam naboi. Find the Ty! legendary... On ma strzelbę! To lepiej go porób. Fajnie mnie wdupił. On the north beach, with shovel blade, 7 pieces by north by northeast. Okay. North by northeast. Czyli najpierw northeast, czy 3, north 4. by northeast? To pomiędzy północnym a północnym wschodem, czy jak? Dobra, czekaj. No, a ile i tam były podane kroki? 7. 7. North by northeast. Jak przysuniesz bliżej kompas, to będzie samo krok liczyło, tak? Raz, dwa. Nie, zaraz. A, trzeba kliknąć. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. No i spróbujmy. Nope. Czekaj, a może to trzeba... N-N-E? No ja nie rozumiem po angielsku za bardzo, tak, nie? Takiego N-N-E. opisu. Raz, dwa, Nigdy. 3. Ile było kroków jeszcze raz? 7. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. I kopaj. Jest! Jest! Mamy Nice. to! A, czyli czekaj, ja bym sobie to sprawił tak na przyszłość. Kurde, nie mamy już tego. A, jak było tam North napisane? by north by northeast i to było pomiędzy N a NE. Northeast. Aha, okej. No. Czyli trzeba brać pod uwagę, że to jest nie dość, że tam 4 strony, to jeszcze Tak. SW i jeszcze pomiędzy nimi. Tak. Dobra, okej. Spoko. Spadamy na statek, czy coś jeszcze? Wiesz co? Nie wiem, bo można było zobaczyć, kto nas strzelał, nie? No to chodźmy. A ty z tym będziesz szedł? No. Mam to zostawić tu? No to zostaw gdzieś. No dobra. Tam gdzieś strzelali. Zostawiam to tu. Nie widzę. A, no to okej. Chcesz przypominajkę z kompasu po angielsku? Wiesz co, no teraz i tak nie zapamiętam. Będę musiał sobie to sprawdzić. Mam nadzieję, że gra będzie miała w ogóle polski, ale chyba tak. No nie O, klas. szkieletory. Tu strzelali. Czekaj, zostaw go. No, mogę go zastrzelić. Okej. Jeszcze jeden. Cannonballsy biorę. Dasz se radę. Stary, nie po to grałem w Dark Soulsy. No właśnie. Ty, ale nas trafili, nie? No. Ale tylko raz chyba. Ej, Mikołaj, No, chodź. Patrz. co jest? O! No. No to... idziemy tam? No to chodźmy. Mikołaj, pułapki. To ty idziesz pierwszy. Patrz pod nogi. Okej. Czekaj, wezmę tą latarnię. Ja mam bajcik. Empty. Bo wziąłem. Okej. I czekaj, tu jest taka duża komnata i teraz tak, mamy dwie drogi. Albo tędy,
No, albo tędy, albo tędy. albo tędy, czyli 3 drogi są. Okej, Tędy chodź, po lewo. Mikołaj, ktoś tu się pojawił. Słyszałem. A, i to wszystko się łączy w jedno. Chyba. Chyba tak. Czekaj, chodź tutaj, wrócimy, chodź, bo ja jestem dobry eksploru, chodź. No. Tu, wracamy, tak, przechodzimy tędy, pętelka. I tutaj. Patrz. O! Mam to brać? No kurde, chyba to też jest warte coś, nie? Chyba, Kamil, trzeba uciekać. No czekaj, jeszcze sprawdźmy, może coś. Ja też mam ręce, w które mogę coś włożyć. Tylko, że nikt nie będzie oświecał wtedy drogi. Spoko, ja mam oświecone. No, na razie. Okej. Są dziki porysowane, stary. Dobra, powiem ci, chyba już nie ma nic. Aha, Ewentualnie tam, za wodospadem. na wodospadem, znaczy nad wodospadem. Za Aha. wodospadem to my tu byliśmy. Aha. To może wracajmy. Hej! Ktoś mówi, że ta skrzynia to podobno zła skrzynia, że jej się nie otwiera. Ale może ją sprzedamy. Chodź. Może No. Żydowi damy i on wtedy ten, no. No właśnie. Może on. Może on. No i kurde, poszedł spoiler. Tą drugą skrzynię musicie szybko sprzedać, bo wam statek zaleje. O. Przeczytałem. Ej, właśnie, dlaczego mi podpowiadacie? Bydlaki. A czekaj, bo jeszcze mamy jedną wskazówkę. To, że mi kamera nie działa, to nie znaczy, że macie się czuć bezkarni. If filthy hands... Are A empty to jest of inne, to jest, bo ja coin, wziąłem then dwie. on of... A, okej. To za 0 też wziąłem, wiesz? No okej. To za 0 też wziąłem. Honey Klaus. Idę. O, nasz statek. Niklaus, a nasza skrzynia? Nie. Niklaus, z niej się leje. Jak ze skrzyni się leje? Cześć Miki. No z twojej skrzyni, którą trzymasz, się leje. Z mojej się leje? Tak. Woda? Tak. O cholera. No nie widzisz? Nie. To patrz. Postaw. No. O, Widzisz? ho. Leje się. Płaczę. Ha. No i co z tym zrobimy? No na statek ją. No to bierz ją. A czekaj, a jeszcze mam tą drugą zagadkę. Czekaj. If filthy hands are empty of coin, then on a voyage to Crook's Hollow join. No Crook's Hollow to jest inna wyspa na bank. Tak. To jest inna No. wyspa. No to... Nazot. Wracamy. Ciekawe za ile my ją sprzedamy. 10 zł. Spoko, że potrafią pływać ze skrzyniami, nie? No, A weź się zanurz. też potrafię. O cholera! No nieźle. Ona płacze, Mikołaj. Jaka beka! Ej, weź ją daj pod podkład, bo nam będzie wyła. Ej, Mikołaj. Ale dosyć To szybko nabieram chyba wody. jeszcze Ej, nie mamy gdzieś dziurę, Kamil? Weź obadaj. Tu nie. Dobra, ja wybiorę. Pusto. Czy my na pewno nie mamy gdzieś dziury? No nie widzę.
Tu załatana, tu załatana. Ha. Nie no, jak się patrzy, panie reżyserze. Chyba nie. Chyba dobrze, panie reżyserze. Dobra, to co? Dobra. Lecimy na tą drugą, jeszcze weźmiemy metro kolejną, czyli Crooks Hollow Join. Yes. Crooks Hollow. Dobra, panie kapitanie, co mam czynić? Szukamy To ja- Crooks Hollow. To ja czekaj. zagram. Mam Crooks Hollow. Mam. Arr! Mikołaj na Alright. północny zachód. So, should Bardziej I taki raise zachód the anchor północny. and set the sail? Captain? Spoko tam, nic. Ej, a może byśmy tak płynęli? Sun is shining, so what shall I do? Captain? Dobra, Kamil, powiem inaczej. Co chcesz, żebym zrobił? Podskocz 2 razy. I wyskocz za burtę. Ale gram pod wodą dalej. Jestem wiernym członkiem załogi. Panie kapitanie! Wpierdolimy! A, albo nie. Poszło bokiem. Panie kapitanie, chciałem powiedzieć, że płyniemy trochę źle. Musimy płynąć troszkę bardziej na północny wschód. Znaczy trochę na prawo. I będzie okej. Możesz mi nie mówić, jak mam płynąć? Sam se sprawdzę. Przepraszam! Na prawo, Mikołaj, na prawo. Tak? No a Na gdzie prawo? my chcemy płynąć? Na prawo płyniemy, tak? No chyba ta. A gdzie chcemy płynąć? Kamil, zamieszałeś mi w głowie. No gdzie chcemy płynąć, Mikołaj? Już nie wiem teraz. Ważne, że płyniemy. Sprawdź, czy się nie Arr! zalewa nam pod spodem. Co? Sprawdź, czy się nie zalewa pod spodem. Nie. Wszystko dobrze. Kamil, wszystko jest idealnie. Oprócz tego, że nabieramy wody od skrzyni tej, ale ty musisz się zajmować ważnymi sprawami. Bo ona jest przeklęta. A przeklęte skrzynie mają to do siebie, że są przeklęte. Aha. No to nieźle, Mikołaj. Kamil, rzadko kiedy się zdarza, żeby skrzynia płakała. A jak już płacze, to chyba ma ku temu powód. Tak. Ej, właśnie. A jakby ją wynieść? Gdzie wynieść? Panie kapitanie, wynoszę pechową skrzynię na dziób. Jolo.
Wygraliśmy życie! A jak nam spadnie? Przepraszam. Wybieram, a wody nie ubywa. I mam ci pomóc, Majku? Nie wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że skrzynia na dziobie zalewa nas wodą wszędzie. Mimo tego, że jest na... A nie, wybrałem. Okej. Dobra. Jest spoko. A skrzynia jest? Jest. A, Mikołaj. Orkiestra grać! Teraz mi żeś zaimponował? No kto jest takim dobrym majtkiem? No kto? A kto wypompowywał wodę kiblem? Niklaus. Ty się chyć za sterkami. Ach, to życie pirata. Arr. Kamil, czy czujesz tą nieskrępowaną niczym wolność? Czuję. Całe szczęście, że ta skrzynia jest przyklejona do dziobu. Bo dawno byśmy jej szukali. Arr. O. Crooks Hollow. To jest tu. To? Tak. Ach, okej. Było żyganie, no. A czy mamy spuścić kotwicę, czy coś? Tak. Zwinąć żagiel? Tak. Bardzo ładnie, Kamil. Bardzo ładnie. No i stary. Jak się patrzy, zobacz pod wodę. Es ist fantastisch. Ty, ale ci powiem, Co? od linijki No mówię. mierzone. Ja No. pierdzielę. Kamil to jest jeden z tych, co jak poszedł do sklepu i powiedział tak: ja poproszę prezerwatywy. A pani powiedziała: 18 jest? To on powiedział: ha, a dejcie linijkę. Niklaus, Ta? weź tą skrzynię z dzioba naszego statku. A! Okej. Find the sentinel in the bay. Use the... In the bay. O, pokażę ci ją gdzie schować. Okej. Tu, w krzakach. W sensie mam ją wywalić? Tak. Okej. Okej. Dobra, i teraz chodź. No. Chodź, Mikołaj. Ar. Powiem ci tak. Ta. Chodź. Idę. Szukaj słońca. A jak słońca? Jak zobaczysz, to będziesz wiedział. Mam w nocy szukać słońca? Tak. Tu są namalowane jakieś dzidy. To Ale- dzid nie chcemy, chcemy słońce. Okej.
Kamil? Chyba się zgubiłem. Jak to się zgubi? Mikołaj! Mikołaj! Kamil? Mikołaj, szkielety! Kamil? Mikołaj, szkielety! Nie wiem, gdzie jesteś. Mikołaj, Mikołaj, jestem tu. Tu jestem. Gdzie to jest? Tu? Tu jestem. O, Gdzie? widzisz mnie? Nie. A! Widzę. Okej, Pod tobą jest dobra. kościotrup. Za tobą jest kościotrup. Faktycznie. Nie mam naboi. Haha. Śmieszna sprawa. Nie rób larma. Przepraszam. Trzeba szukać słońca w zatoce. No to szukajmy. Jest słońce. Gdzie jest słońce? A, No. Mikołaj, chodź. Na, słońce. Niklaus. No idę. Niklaus. A, faktycznie. You salty dog. 7 pieces east. Ty słony Have psie. a dick and then a grog. Yes, we have a dick. 7 piece east. Okej. Okej. Raz, dwa, trzy, Ja. 5, 6, 7. Ty ostatnio wykopywałeś. Nie, ty ostatnio wykorzystałeś. Aha! No i kurde jest. Nie uważasz, że to trochę za proste? Nie. Okej. Myślę, że to do nas idealne. Dobra, Kamil, myślę, że Nice. jesteśmy tak bogaci, że powinniśmy stąd odpłynąć. Ja będę trochę żygał, jak tak jestem bogaty. Nie, żygać będziemy dopiero jak to sprzedamy. Chodź, musimy znaleźć teraz nasz statek. Wiesz o tym? No. Nie pamiętam, gdzie go zostawiliśmy. Niklaus niestety. statek. Niklaus statek. No widzę. Płynie statek na nas. Gdzie? Inny. Co? O kurde, bele! Faktycznie! Niklaus, zabieraj się. Ale gdzie Na nie idziemy... statek z tą skrzynią. Na statek Na ze nasz? skrzynią. Tak? Mam tak, iść? Na Tak? który? Na pewno? Na ich. No a jak go zatopią? No to spierdzielać, odpłynąć trzeba. No to czemu ty odbiegłeś? Nie odbiegłem, poszedłem pod tą skrzynię, którą znaleźliśmy tam. A. Dobra, Kamil, bo ja Niklaus- żagla rozwijam. Niklaus żagiel i kotwica. Podnoszę. Są na zwiniętym żaglu. Spierdzielamy. Nie no, mamy rozwinięty. Dobra. Żagiel trochę na prawo, żeby zebrać. Zaraz zrobię. Już robię. On robi znaki te. W sensie, Morse alfabeta. gdzie ty chcesz płynąć? Z wiatrem, pod wiatr? Nie wiem. Jakkolwiek Dobra. daleko od nich. Tak powinniśmy płynąć szybko. Znaczy, mamy wiatr z przodu, to No nigdy właśnie, nie popłyniemy wiatr z szybko. przodu. No. Czekaj, ustawię się trochę może. Dobra, Bokiem. spokojnie. Minęliśmy ich. Żagiel na prawo. Żagiel na prawo. Ale ty mnie nie precyzyjnie w sensie tak? Tak. No dobra. Więcej będziemy łapać wiatra. No to gramy! Haha! Frajerzy! Haha! Mamy dużo skrzyń, Kamil, jesteśmy bogaci. Uważaj, żeby nie płakała. Spokojnie. A płyniemy sprzedać je, nie? No to płyniemy w sumie dobrze. Tylko trochę w prawo. Czaisz? Stary, jakby kiedyś w tamtych czasach mówili tak troszeczkę w prawo. Płyniesz, kurde, masz 20 km przed sobą coś, ale musisz troszeczkę w prawo. Ej, Niklaus płacze. Słyszałeś to? Niklaus płacze. No, ale, no. Pod pokład, już. A Zobacz. tam nic się... O, cholera! Dobra.
Kamil, nie wiem czemu, ale nie mogę tego wybrać. Wybieraj, wybieraj. No wybieram, no. Po pierwsze, żagiel ustaw. No przecież jest ustawiony. Kamil, Wybierasz? a Wybierasz? napraw statek. Ale my nie mamy dziury żadnej. Wybrałem Właśnie. wszystko, dobra. No i super. Suchuśko. O Bożyczku. Kamil, udało nam się. Prawie. Graj cyganie! Panie kapitanie, wszystko jest w porządku. Ancient Spire Outpost. Ej, ktoś pisze, że ten statek, przed którym uciekaliście, to był Izak i Lech. Serio? No. To by była beka. Może. Niklaus, Tak. przygotuj się. Zwijaj żagiel powoli. No to żagiel mamy zwinięty, panie kapitanie Kamilu. Trochę rozwiń. Chociaż i tak mamy z wiatr w dupę, tak trochę. Co za gość. No ale trochę rozwiń, powiedziałem, nie tak mocno. Ja pierdaczę. Dobra, już zwijaj. No, Kamil, odważnie. Niklaus, Tak. kotwica. Jest kotwica w dół. Poszła. No. Nieźle. Nieźle. Tak, najgorzej, ale mogło być lepiej. Dobra, bierzemy te kisty. I idziemy to wszystko upłynnić finansowo. To mówicie, że Izak, kurde i Lech chcą się z nami tutaj zbratać? Nie damy im naszych skarbów, nie ma opcji. There is no option. Możemy najwyżej ich zatopić. A jeszcze mamy jedną, wiesz o tym? Tak. Ale Dobra, można zobaczmy tylko najpierw jedną tą. w czasie. Ile za nią będzie chciał. Sell. No, co ty? Sea Forest Chest Ty dałeś? Sold. Tak. No, czekaj, bo ja teraz chcę tą sprzedać. No. No i mam trzeci level. Czwarty Ja nawet. O Jezu, ja trzymam trzeci i 1/4. Chest of Sorrow Sold. A, bo ty sprzedałeś, okej. Tak, przynieś jeszcze tamtą. Dobra. O, mam piąty. No To nadawali może po tej morsem. będzie szósty. No, o też mam piąty. Nadawali morsem. 279 monet za płaczącą. Oka. No, mam 409 monet. Ona była pod pokładem, nie? Tak. I faktycznie jest tutaj. To mogliście wcześniej mówić, to byśmy sobie kurde tam pobombardowali chłopaków. Było mówić. Niech przyjadą kurde tutaj do tego, to Gdzie się jest nawalimy Żyd? razem. No jak to, Żyd tam gdzieś zawsze Żyd jest, no. No niech chłopaki przyjadą do naszego outpostu
I się nadupcymy razem. Dokładnie. Castaways chest sold. No i kurde level. No, No, 5 i 1 pół trzeć, 1/4. u mnie. Ej, a czekaj, a wezmę od niego? No. Czekaj, a ja mam coś takiego. Next available promotion. Gold Picarin. Grant access to Gold Picarin Voyage. No ja Kupuję. też tak mam. Za 200 zł. Jeszcze Sure misję you want to buy this? No to ja biorę. No i kupiłem. Count in your coins. No ale to co mi nic nie dało. Go Chyba, że muszę- spend. Come back soon. Aha. No, zabrało mi pieniądze, a nie- Wydaliśmy, ale nie wiemy na co w sumie. Izak pije w karczmie? Czekajcie, zobaczę. Gdzie? No, nie Dawać w tej. bandytę. Może nie w tej. Może to nie ten serwer, no może jakoś gdzieś tam nas trochę jednak różni. A, że odblokowaliśmy sobie lepsze rzeczy w sklepie. Aha. Odblokowałeś Tu sobie nikogo złotą nie ma. Łopatę. A nie Kamil. misję? Ej, to widocznie jest jakoś instancjonowane Pijemy. może. No wiesz Mikołaj, ja już nie chcę pić. Pijemy. Dobra, ale to jednego. No to... No to za udaną wyprawę. A sprzedałeś tam tą trzecią skrzynię? Tak. No, ja bym tu zakończył generalnie epizod na YouTube'a. Także dziękuję wszystkim, którzy przeżyli z nami tą cudowną przygodę z Kamilem, pełną niebezpieczeństw. I widzimy się generalnie w kolejnych tego typu przygodach. Zostawcie łapkę i wpadajcie do Kamila na kanał. I prawda, szczury lądowe, trzymajcie się. Arr. No i dobra, no. Ja sobie zapiszę Niklaus? czas, bo ja sobie to importuję potem, tak? Powiem tak,